Ita konsege liga empreza timoroan sira ba merkadu internasionál, ne'e hanesan ohin ha'u temi. Ita estabelese kontratu MOU ida ho empreza parseiru ida iha Makau. Ita fasilita Accel ida, ho tan empreza ida tan naran Fitung Matebian, ne'e lokaliza iha Baucau ne'ebá, nia investe iha virgin coconut oil. Ita konsege link nia ba merkadu globál, i nia halo duni, esporta duni. Ita mós esporta produtu orgániku mina kamii, mina nuu virjen, ba Makau, no asesu mós ba merkadu foun, Singapura no Xina, mas Xina mak ita sei iha difikuldade uitoan, ita atu esporta ita-nia produtu ba, i ami mós hasoru dezafius iha prosesu sira-ne'e la fasil. Hasoru dezafius lubuk boot ida, liga ba estandarizasaun produtus. Nune'e ita-nia setór privadu sira ne'ebé maka hala'o negósiu iha ne'e, sira hasoru difikuldade boot. I ami tenta apoiu sira, liga sira ho entidades relevantes, ho parseiru dezenvolvimentu sira mós fó apoiu, atu nune'e sira-nia produtu bele sai. Estandarizasaun ne'e maka ita hatene katak merkadu destinasaun ne'ebé mak sira haruka ba ne'e, kada nasaun ida la hanesan, rekizitus la hanesan. Ha'u fó ezemplu ida Austrália. Austrália nia rekizitus rigorozu tebetebes. Bainhira ita-nia produtu atu tama ba ne'ebá. Sira hetan merkadu, hetan ona parseiru, kompradór, maibé sasán atu sai maka ita-nia difikuldade ba la preenxe rekizitus sira-ne'e. Nune'e tenke liuhusi laboratóriu, prosesu lubuk boot ida. Mas balun, hanesan Indonézia, fatin seluk ita ladún iha parseiru. Ha'u hanoin ida-ne'e maka bele fahe uitoan. Ida-ne'e ita halo market intelligence. Market intelligence ne'e katak ita liuhusi Diresaun Promosaun Esportasaun, ita halo peskiza, halo estudu ida ba merkadu. Ita halo estudu ida-ne'e atu hetan dadus konkretu ida. Entaun, momentu ne'ebá ami la'o hamutuk ho UNTL duni, liuhusi CNIC, ita halo estudu ida, estudu ba produtus potensiais agrikultura, foka ba setór agrikultura. Entaun, kuaze três munisípius ita kobre hotu. Iha ne'ebá ita hetan dadus katak produtu, por ezemplu, munisípiu ida, hanesan Likisá. Ami identifika, ami la'o estudu ne'e, ita hetan katak afinál iha ne'ebá tanjerinas ne'e maka produtus ne'ebé maka top one. Ami foti top five. Husi kada munisípiu ida, top five. I depois, hanesan iha Manatuto, ita hatene ne'e hare maka top one. Tuirmai to'o hudi, hudi Delos ne'e, ne'e mós tama hotu, se la sala top three or top four ida. Ha'u hanoin iha ne'e ami koko halo estudu ida-ne'e, para atu hatene ita-nia kapasidade produtus. I depois ami halo ligasaun mós ho ministériu relevante sira, para atu haree oinsá sira bele hasa'e tan ita-nia kapasidade produsaun. Ami mós iha servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura para haree ida-ne'e. Depois ami identifika ita-nia setór privadu sé de'it maka halo investimentu ba iha produtu sira-ne'e. Ita-nia produtus agrikultura sira-ne'e. Sira ne'ebé mak ami identifika hetan, ami fó apoiu, suporta sira. Agora daudaun ita iha klientes por volta de 94 esportadores. Iha ne'ebá ami klasifika sira, ami bolu dehan potensiál, esportadór potensiál ou esportadór eziste. Ne'ebé iha ne'ebá sira hamutuk 94, ami sempre, kada tinan ami organiza, ami halo semináriu advokasia ida. Semináriu advokasia ida-ne'e ho objetivu atu buka barreira saida de'it maka impede sira-nia investimentu. Ne'e ami sempre halo, ami halo hamutuk ho, ami konvida alfándega, tanba esportadór, esportasaun, atividade esportasaun, karantina, bioseguransa, husi Ministériu Agrikultura, ho trade invest, ami hamutuk ho ami kliente sira, tanba durante ami rona sira-nia reklamasaun, ami alista hela, i semináriu ida-ne'e, karantina bele klarifika, alfándega bele klarifika, i ami mós konvida Ministériu Komérsiu Indústria mós. Nune'e ita hamutuk atu haree took, buka solusaun ita-nia setór privadu sira, atu sira bele sai, hetan solusaun i sai husi dezafiu sira-ne'e. Mas ha'u hanoin parte hotu-hotu nia servisu hamutuk. I ita mós apoia ita-nia esportadór sira, Creative Waste mós implementa medida hanesan ita provide plataforma online ida, ita bolu Guia de Exportador, Exporter Guide. Ami tau iha ami-nia website, nune'e fasil ba ita-nia esportadór nasionál sira atu asesu gia sira oinsá lala'ok atu halo esportasaun. Ida-ne'e services ida ne'ebé mak ami fó mós ba ami esportadór sira. I tantu estranjeiru, investidór estranjeiru ruma, karik halo investimentu, hanoin atu halo esportasaun, sira mós bele iha ona informasaun sira. Ita mós halo koordenasaun instituisaun aduaneira, ha'u hanoin ha'u temi ha'u sita hotu ona. I ita mós organiza programa treinamentu ida ba ita-nia esportadór sira. Ita bolu programa e-commerce. Hanesan ita hatene agora, MCI servisu esforsu maka'as, iha ona plataforma, portál, trade portal ba sira, i ami koko atu ami-nia kliente sira-ne'e bele asesu ba ne'ebá. Entaun ita kria hanesan ohin temi, nafatin ba programa semináriu advokasia, ami halo ho sira, atu sira bele, oinsá bele fa'an sira-nia produtu liuhusi meius online. Atu nune'e ita partilla liuhusi, agora ita hatene katak média sosiál, ou meius plataforma online ne'e fasil liu, ami mós fasilita ba ida-ne'e. I ita mós atribui prémiu esportasaun ba sira. Ida-ne'e hanesan programa anuál ida ami halo. Ida-ne'e meius ida, sin. Meius ida ami halo desde ke 2017. Ami 2017, 18, to'o 19, 2020, 21, ita la konsege tanba ita hasoru Covid. Depois ami kontinua fali. Entaun sira-ne'e, husi eventu ida-ne'e, ami-nia meius ida para atu motiva sira. Ami halo klasifikasaun. Klasifikasaun bolu ne'e startup business, potential exporter, ou existing exporter. Sira hetan prémiu, prémiu ne'ebé maka ami fó, prémiu ne'ebé mak la to'o, ha'u hanoin ba sira. I ida-ne'e meius sira ne'ebé maka motiva ita-nia setór privadu, esportadór sira. I aplikasaun ne'ebé mak ami fó mós, ami koko ho aplikasaun ne'ebé edukativu, para fó pergunta sira ne'ebé mak sira, hodi sira koko hanoin. Oinsá sira estratéjia ba sira-nia business ne'e. Oinsá sira-nia planu ba oin. Oinsá sira atu halo jestaun di'ak sira-nia finansas. Ha'u hanoin pergunta sira ne'ebé mak apoiu mós, kapasita mós sira. Ha'u hanoin servisu sira-ne'e hanesan mós papél ami-nian mós, fó apoiu ba ita-nia setór privadu nasionál. Ida-ne'e hanesan hakarak atu hatudu de'it, ida-ne'e kona-ba performance esportasaun iha tinan 2025. Ora, ne'e liu tan. Iha 2025, valór esportasaun setór produtivu atinje 17,7 milhões, ho volume 14,4 milhões kilogramas ou litros. Dadus sira-ne'e ami foti husi bolu Jasper Report, ne'ebé maka responsabilidade iha